Ala ye duniyaa kanu, fo a ye a dinkee kiliŋo dii, fo moo wo moo meŋ laata a la, a te kasaara la, bari a si badaa-badaa baluwo soto. Kaatuŋ Ala maŋ a dinkewo kii duniyaa kono ka duniyaa kiitindi, bari ka a kiisa. Bii Yesu Kristu ye noomalanka jamaa le soto. Linjil kitaabu naani le ye Yesu noomalankayaa la taarikoo foloo ɲaa yitandi. I bee ye Yesu la kuwo saata, bari saatariɲaalu fatata le. Ɲiŋ ne mu taarikoo ti Luka ye a safee ɲaameŋ a la Linjiloo kono. Alfaaba Tiyofilisi, m be i safee kaŋ ɲiŋ kuwolu la kiliŋ kiliŋ mennu keta n ɲaa la, fo i si tooɲaa bee loŋ kuwolu bee to. Kabiriŋ mansoolu la kuntiyo Okositosi ye Roma mara, Herodi mu Judiya mansa ti. Wo waatoo la, Alla ye malayika Jibiril kii Nasaret Mariyama kaŋ, meŋ mu sunkutoo ti. Mariyama, kana sila, Alla hinanteeyaata i fee le. I be konomaa la le, aduŋ i be dinkewo wuluu la le, i be miŋ kumandi la Yesu. Ɲiŋ si ke noo ɲaadii le? Nte maŋ kewo loŋ. Noora kuliŋo be jii la i kaŋ ne. Wo le ye a tinna i la wo diŋ senuŋo be kumandi la Alla Taalaa Dinkewo la. A la mansabaayaa te baŋ na. Bituŋ Mariyama taata kumpa booroo la Judiya, a sanawo Elisabeti yaa, meŋ na konomaayaa kaakuyaata. Elisabeti! Mariyama! Mariyama fele! Ite le neemata musoolu bee ti, aduŋ neemoo be diŋo kaŋ meŋ be i konoo kono. Biriŋ ŋa i la kontondiroo moyi, deenaanoo meŋ be n konoo kono maamanta seewoo la. Sondomoo ye Maariyo jaayi, aduŋ seewoota Alla la, n na kisandirilaa. Ka bo saayiŋ na, jamaanoo bee be n kumandi la neemariŋo le la. Nasaret kewolu bee ye a loŋ ko mansoolu la kuntiyo Okositosi ye too safee yaamaroo dii Kalili niŋ Judeya bankoolu kaŋ. Kewolu bee ɲanta i too safee la i la wuluu saatewolu to. Aduŋ Yusufa niŋ Mariyama taata a ye meŋ futuu siti. I taata too safoo la Betelehemi kono. Bari palaasoo maŋ soto Betelehemi kono. I ye suubuŋo doroŋ ne soto ka jiyaa. Saayiŋ saaji kantarilaalu tarata wo bankoo maafaŋ kiliŋo la, mennu be i la saajiyo kanta kaŋ wo suutoo. Alla la malaayikoo funtita i kaŋ, anduŋ Alla la malamaloo ye i muura. Bii ali la kiisandirilaa wuluuta Dawuda la saatewo to, Kiristu meŋ mu Maariyo ti. Kantarilaalu wafutoo taata ka deenaanoo je meŋ be bomboloo kono. Wolu le foloota ka kibaari betoo janjaŋ kiisandirilaa la wuluwo to. Lookuŋ kiliŋ ɲaato, Yusufa niŋ Mariyama ye deenaanoo samba Jerusalem ka a sunna. I ye a too laa Yesu, aniŋ ka a dii Maariyo la. Kee bete doo le be Alla batu dulaa kono, noora kuliŋo ye meŋ laahidi ko a te faa la fo a si kiisandirilaa je. A too mu Simiyoni le ti. Maari, saayiŋ i la dookuulaa si faa noo kayiroo kono, ko i ye a fo ɲaameŋ. Kaatuŋ ɲaalu ye i la kiisoo je le, Alla le ye ɲiŋ diŋo tomboŋ. Alamaa Ala ye neema ali ma. Kabiriŋ i ye kuwolu bee timmandi Musa la luwaa la karoo la, i bota Jerusalemu ka see Nasareti. Kabiriŋ Yesu ye sanji 12 soto, Yusufa niŋ Mariyama ye a samba Jerusalemu Njalayiri la Tamboo feetoo to. Kabiriŋ i be seyi kaŋ, i ye a miira ko kambaanoo be i fee le. I muruta saatoo to ka a ɲini. Tili sabanjaŋo la, i ye a je siiriŋ Yahuudi luwaa karamoolu teema Ala la buŋo kono. Jumaa le diŋo ɲiŋ ti meŋ ka ɲiŋ karandi siifaalu ke? A bota Nasaret, ŋa a miira a niŋ n taata ɲoo la le, Dukare yamfa a ma. Moo bee le jaakalita mennu ye a la kumoolu moyi. N diŋ, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke n na? I faŋ diŋ niŋ nte ye i ɲini baake le sunoo kono. Muŋ ne ye a tinna ali ye n ɲini, fo ali be a loŋ ko n ɲanta n Faamaa la dookuwo ke la le baŋ? Wo to le Yesu niŋ i muruta Nasareti. A ka meŋ ɲaameŋo niŋ balajaatoo kono, anduŋ a la kuwo ka Ala niŋ moolu kontaani. Mansoolu la kuntiyo Tiberiyusi la maraloo kono, Pontius Pilate le mu Judiya kumandaŋo ti, anduŋ Herodi ye Kalili bankoo mara, aniŋ Anasi niŋ Kayifasi mennu mu pirisikuntii baalu ti. Wo waatoo la Ala la kumoo naata Yaayaa kaŋ keɲe wuloo kono. A naata Jordani boloo maafaŋo bee la, a ka kawandi: Ali tuubi, ali ye baptisi, ka junube yanfoo soto. Ali ali koo dii ali la junuboolu la, ali ye batisee, aduŋ Alla be yanfa la ali ma le. Ko a be safeeriŋ annabilaahi Ayisaya la kitaaboo kono ɲaameŋ ko, moo doo le be sariŋ kaŋ keɲe wuloo kono. Ali siloo parendi Maariyo ye. Ali Maariyo la siloo parendi ka taama. Wulumbaŋ wo wulumbaŋ si saare, konko wo konko niŋ tuŋ wo tuŋ se tembe. Sila jenkeriŋolu se tilindi. Sila tembebaloolu se tembendi. Aduŋ hadamadiŋolu muumee bee le be Ala la kiisoo je la. N ɲanta muŋ ne ke la? Alitolu daŋari koorewolu. I lafita ŋa muŋ ne ke? A fo n ye, a fo n ye, n ɲanta ka siloo meŋ taa. Meŋ ye dendika fula soto, a ɲanta doo dii la wo la meŋ maŋ a soto. Meŋ ye domoroo soto, a niŋ doolu si a talaa. Karamoo, ntolu mu naamu kaninnaalu le ti. N ɲanta muŋ ne ke la? Ali kana naamujoo tambindi. Ntolu duŋ, n si muŋ ne ke? Ali kana kodoo taa moo bulu forisewo la. Ali kana kaŋo laa moo la kenseŋke. Ali wasa ali la joo la. A fo n ye, fo ite le mu Kristo ti baŋ? Ka ali batisee niŋ jiyo la. Bari doo le bi naa kaŋ meŋ na semboo tambita n taa ti. Nte maŋ jari faŋ ka a la samatoolu firiŋ. Ate be ali batisee la niŋ noora kuliŋo niŋ dimbaa la. Feeraŋ sinsiŋo be a bulu ka kesoolu fee aniŋ ka maanoolu kafu ɲoo ma a la buntuŋo kono. Aduŋ noora kuliŋo jiita naŋ Yesu kaŋ, meŋ muluŋo be ko tubaabu puraa. Bituŋ kumakaŋo bota naŋ arijana kono, meŋ ko: Ite le mu n kanu dinkewo ti, i la kuwo ye n seewoo baake le. Biriŋ Yesu ye a la dookuwo dati, a siyo sutiyaata sanji 30 la. Yesu bota Jodan boloŋo to, a be faariŋ noora kuliŋo la. Ala la nooroo ye a samba keɲe wuloo kono. Ibilisa ye a marsa jee fo tili 40. Wo waatoo bee kono, a maŋ feŋ domo. Aduŋ Ibilisa ko a ye ko: Niŋ ite le mu Ala dinkewo ti, wo to ɲiŋ beroo yaamari i ka ke nbuuroo ti. A be safeeriŋ ko, moo kana baluu nbuuroo dammaa la, bari niŋ Ala la kumoolu bee la. Wo to le Ibilisa ye a samba konkoo santo. A ye duniyaa mansayaalu bee yitandi a la waati kiliŋo kono. N be ɲiŋ semboo niŋ naafuloo bee dii la i la, kaatuŋ a diita nte le la, anduŋ n be a dii la moolu la ŋa miŋ tomboŋ. A bee be ke la i taa le ti niŋ i ye n batu. A be safeeriŋ i si Maariyo i la Ala batu, aduŋ i si a dammaa batu. Wo to le Ibilisa ye a samba Jerusalem, a ye a londi Ala la buŋo turoo to. Niŋ ite le mu Ala dinkewo ti, i faŋ joloŋ duuma ka bo jaŋ. Kaatuŋ a be safeeriŋ, Ala be a la maleekoolu kii la ka i kanta. I be i muta la santo niŋ i buloolu la, fo beroo kana i siŋo barama. Ala la kitaaboo ko, kana Maariyo i la Ala kotoboo. Bituŋ a naata Nasareti, a kuluuta daameŋ. Kayira be? Kayira doroŋ. A taata Yahuudi diina bendulaa to, i la loobula luŋo la, ko a ka a ke ɲaameŋ. I ye a kumandi ka aayoolu karaŋ Annabilaa Ayisaya la kitaaboo kono. Maariyo la nooroo be n kaŋ ne, kaatu a ye n tomboŋ ne ka kibaari betoo naati fuwaaroolu ye. A ye n kii ka firiŋo kankula moo sitiriŋolu ye aniŋ ka finkintewolu ɲaalu yele, ka moo niikuyaariŋolu firiŋ, aniŋ ka a kankula ko waatoo siita le, waatoo meŋ na Maariyo be a la moolu kiisa la. A ye diyaamoo noo le. Bii Ala la ɲiŋ kumoo timmata le meŋ karanta, ko ali ye a moyi ɲaameŋ. Ala la kumoo timmata. Almasiihu dammaa la siwo laahidoo timmandi noo. N si a loŋ ɲaadii le? A koyita n ma le ko ali be ɲiŋ mansaaloo fo la n ye. Doktaroo, i faŋ jaara. Ali be a fo la n ye wo kuu kiliŋolu ke, ŋa a moyi ko i ye mennu ke Kapanawumu. N be ɲiŋ fo la ali ye ko annabiyomoo nene maŋ horomoo soto a faŋo la saatewo to. Niŋ ɲiŋ kumoolu la, Yesu ye a faŋ yitandi ko Almasihu meŋ kiita ka a la moolu kiisa, bari ɲiŋ Yahudoolu maŋ a muta Almasihu ti. I ye a kata ka a fayi konkoo duuma. Bari a taamata kafoo teema, a taata a la siloo la. Aduŋ a naata Kapanawumu, Kalile kono. Romani maraloo jeta le daa wo daa ɲiŋ bankoo kono, anduŋ wo moolu hameta le ko Almasihu si naa ke firiŋ joŋyaa kono. Kayira bee? Kayira doroŋ. Simoni, ŋa bula i la kuluŋo la baŋ? Haa de. A be taa kaŋ ne baŋ? Diyaamu n ye, diyaamu n ye. Yesu, diyaamu n ye. Luŋ kiliŋ kee fula taata duwaa la Alla la buŋ kono. Doo mu Farisewo ti, doo mu naamukaninnaa ti. Farisewo taata loo a faŋ ye, a duwaata: Alla, ŋa i tentu, nte maŋ ke moo hadumeriŋo ti, tilimbaloo waraŋ jenilaa ko moo bee be ɲaameŋ. Ŋa i tentu kaatu n maŋ ke ko wo naamukaninnaa meŋ hayi naŋ. Lookuŋo kono n ka suŋ siiɲaa fula, n ka jakoo dii fuwaaroolu la le. Bari naamukaninnaa loota dulaa jaŋ to, a maŋ hani a kuŋo wulindi noo santo. Bari a ye a sisoo lipa, a ko: Alla, balafaa soto nte junubekelaa ye. N be a fo la ali ye ko a maŋ ke Farisewo ti, bari naamukaninnaa meŋ tilinta Alla ɲaato, kabiriŋ a sayita. Kaatu moo-wo-moo meŋ ye a faŋ sikandi, a Maarii be jindi la le. Aduŋ moo meŋ ye a faŋ jindi, a Maarii be sikandi la le. Kuluŋo ɲori diinoŋo to. Bituŋ ite niŋ i dookuuɲoolu si ali la jaloolu fayi jiyo kono. Ee, Maariyo, ŋa dookuwo ke baake suutoo bee la, bari n maŋ feŋ muta. Bari i la kumoo kaŋ, n be jaloolu fayi la jiyo kono le. Yankuba, Yuhana! Yankuba, Yuhana, ali ali la kuluŋolu samba naŋ ka n maakoyi. Ali teriyaa. N buloolu be mutariŋ ne. Maariyo, bo nte bala. Nte mu junubelaa le ti. Kana sila. Ka bo saayiŋ na i be moolu naati la n kaŋ. Ali naa n kaŋ, ali ye i lamoyi n na kumoolu la. Ali moyi, aduŋ ali be baluwo soto la. Ali Maariyo ɲini saayiŋ meŋ ali si a je noo. Ali a kumandi saayiŋ meŋ a be sutuyariŋ ali la. Kuruŋo si kuruŋyaa bula, tilimbaloo si tilimbaliyaa bula. Aduŋ a si muru Maariyo kaŋ. Maariyo be balafaa soto la a ye le. Aduŋ a be pareeriŋ baake le ka yamfa. Ali be funti la niŋ seewoo la, aduŋ a be ali taamandi la niŋ kayiroo le la. A be naa kaŋ ne, a juubee. Yesu, dukare ŋa i daani, n dimmusu kiliŋo balundi. Alifaa, balafaa soto, a ye sanji 12 doroŋ ne soto, aduŋ a be faa kaŋ ne, dukare n na ŋa taa. Jerosi, hee katu. Yesu. I diŋo minjiyo banta le, kana karamoo batandi kotenke. Kana sila, dankeneyaa doroŋ, a be baluu la le. Ali kana a kumboo. A maŋ faa, a be siinoo le la. Dindiŋ, wuli baŋ. Ali domoroo dii a la. N be ali yaamari la, ali kana a saata moo ye. Ɲiŋ koolaa leŋ a ye naamu kaniŋ naa je meŋ too mu Maatiyu ti, a be siiriŋ naamu kaniŋ bundaa to naamu kaniŋo la. N nooma. Yesu taata duwaa la konkoo santo. A tarata duwaa la suutoo bee la. Kabiriŋ fanoo keta, a ye moo 12 tomboŋ, a ye mennu kumandi kiilaalu la. Sayimooni, a ye meŋ too laa Piita fanaŋ na. Aniŋ Anduru a baadinkewo, Yakuba, niŋ Yohana. Filipi, aniŋ Bartolomewo, Maatiyu, aniŋ Tomasi, Yankuba meŋ mu Alifuyusi dinkewo ti, aniŋ Sayimooni i ye meŋ kumandi Silotesi la, aniŋ Judasi meŋ mu Yankuba baadiŋo ti, aniŋ Judasi meŋ keta janfaalaa ti. Barakoo be alitolu fuwaaroolu ye, kaatu ali taa mu Alla la mansabayaa le ti. Barakoo be alitolu konkotoolu ye, kaatu ali konoo be faa la le. Barakoo be alitolu kumboolaalu ye, kaatu ali be jele la le. Barakoo be ali ye niŋ moolu ye ali koŋ, ka balaŋ ali ma, ka ali neŋ, ka a fo ali jawuyaata Moo Dinkewo la kuwo kamma. Niŋ wo keta, ali si jusula ali ye doniŋ sewo la, kaatu ali la joo be wara la arijana kono le. I bonsuŋolu ye wo kuu kiliŋo le ke annabiyomoolu la. 18, 19, 20. Ɲiŋ dammaa le be nte bulu. Muŋ ne ye a tinna i ko ɲiŋ dammaa le be i bulu? Kooroo be alitolu ye mennu fankata saayiŋ. Ali ye ali la baluu sooneyaariŋo soto le. A maŋ lafi naafulu soto la, a ɲaamaata le. Kooroo be alitolu kaŋ mennu be jeloo la saayiŋ, kaatu ali be woosiyoo niŋ kumboo ke la le. Kooroo be alitolu kaŋ niŋ moo bee ye alitolu diyaa. Kaatu i bonsuŋolu ye wo kuu kiliŋo le fo fanaŋ annabiyomoolu ma. Bari m be a fo kaŋ alitolu, alitolu mennu be moyi kaŋ, ali ali jawoolu kanu. Kuu kendoo ke moolu ye mennu ye ali koŋ. Ali duwaa moolu ye mennu ka ali danka. Ali duwaa moolu ye mennu maŋ laa ali la. Niŋ meŋ ye tama kiliŋo fadii, i tama doo fanaŋ dii a la. Niŋ meŋ ye i la waramboo taa, a kotondaŋo fanaŋ dii a la. Moo wo moo so meŋ ye i daani. Niŋ moo ye i la feŋo taa, kana a maarii ɲininkaa a la. Kuwo ke moo doolu la, i lafita i si meŋ ke i la fanaŋ. Niŋ ali ye wo moolu doroŋ kanu mennu ye ali kanu, muŋ ne be a tinna la ali be barakoo soto la? Hani junubelaalu ka wo le ke mennu ye i kanu. Niŋ ali ye kuu betoo ke moolu ye mennu ka kuu betoo ke ali ye, muŋ ne ye a tinna ali be barakoo soto la? Hani junubelaalu ka wo le ke. A si a maa noo ɲaadii le? A si diyaamu noo a ye ɲaadii le? Cem. Hani, ali ali jawoolu kanu. Ali kuu kendoo ke i ye, fuuroo ke, bari ali kana i laa feŋ na. Wo to la ali la joo be wara la baake. Aduŋ ali be ke la Alla Taalaa diŋolu ti. Kaatu ate beteyaata tentubaloo niŋ kuruŋolu bee le fee. Ali si balafaa soto, ko ali Faamaa ye balafaa soto ɲaameŋ. Yesu, n kiisaa. Ali kana moolu kiitindi, fo ali fanaŋ kana kiitindi. Ali kana halakoo ke, fo ali fanaŋ kana halakindi. Ali yamfa, ali be yamfoo soto la le. Maarii n taamandi i la siloo kaŋ. Ali diiroo ke, aduŋ a be dii la ali la le. Kaatu ali ye sumaŋo meŋ dii, wo le fanaŋ be dii la ali la. Finkintewo te finkinte doo kenkeŋ noo la. Niŋ a ye wo ke, i bee le be boyi la dinkoo kono. Muŋ ne ye a tinna i ka kolomandiŋo je i barinkewo ɲaa kono, bari i buka yirikuntiŋo je i faŋo ɲaa kono? Maariyo, n kenkeŋ. Maariyo, n suulata i la saayiŋ. Barakoo be wo musoo ye miŋ ye i wuluu anduŋ a ye i suusundi. Barakoo be wo moolu kaŋ mennu ka Alla la kumoo moyi, aduŋ i ka a ke fanaŋ. N hameta ɲiŋ kewo loŋ na. Fo ɲiŋ ne mu Almasihu ti baŋ? Ɲiŋ Farisoo ye Yesu buuɲaa too kumandi ka domoroo ke a niŋ ate. Anduŋ Yesu taata a la buŋo to, a siita a ye domoroo ke. Dindiŋolu, acca, ali taa, ali maŋ a moyi, ali taa. I maŋ kuluu, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ maaɲaa ke. A be muŋ ne la jaŋ? N maŋ a loŋ. kewo mu annabiyo mu tooɲaa ti. A be a loŋ na le musu siifaa miŋ ka a maa. Teŋ nuŋ a be a loŋ na a be baluuɲaa kuruŋo siifaa miŋ kono. Simoni, ŋa a loŋ ne ɲiŋ musoo mu meŋ ti. M batu ŋa feŋ fo i ye. Kee fula le ye kodoo donto kodontorilaa bulu. Kee kiliŋo ye 500 donto a bulu, kee doo 50. I maŋ a joo noo. Wo kamma la a yamfata i ye. Jumaa la kanoo be wara la ɲiŋ moo fuloolu kono? Ŋa a miira miŋ na juloo siyaata. I ye tooɲaa le fo. I ye ɲiŋ musoo je le baŋ? N naata i yaa, bari i maŋ jiyo dii n na ka n siŋolu kuu. Bari a ye n siŋolu kuu niŋ a ɲaajiyolu la, a ye i jandi niŋ a kuntiɲoolu la. I maŋ n buuɲaa niŋ sumburoo la, bari biriŋ n naata a maŋ i foɲo ka n siŋolu sumbu. I maŋ tuloo dii n na n kuŋo ye, bari a ye n siŋolu maa niŋ karabaani jiyo la. Wo kamma la ŋa a fo i ye, a ye kanubaa meŋ soto a ye a yitandi ko a la junube jamaalu yamfata. Bari meŋ ye yamfandiŋo soto, a ka kanundiŋo le yitandi. I la junuboolu yamfata le. I la dankeneyaa le ye i kiisandi, taa kayira kono. Yesu taamata ka kibaari betoo karandi Alla la mansabayaa la kuwo la. A niŋ a la saayibe 12 taamata ɲoo la, aniŋ musoo doolu, mennu kendeyaata ka bo Seetaani jawo la. Mariyama ye meŋ kumandi Magadalini la, Jowana meŋ keemaa Cusa mu Herodi la dookuulaa ti, aniŋ Susana. Bari Herodi meŋ mu Kalilinkoolu la mansakewo ti, a ye Yaayaa Batisirilaa soroŋ buŋ jawo kono. A ye a la futuwo le jalaayi, kaatu a ye a faadiŋolu la musoo buusi a la. Bituŋ? Kabiriŋ n fututa Nayin bundaa to, baadeelaalu funtita naŋ. Wo furewo mu fureyaa musoo dinkee kiliŋo le ti. Kabiriŋ Yesu ye a je a sondomoo faata niŋ balafaa la, a ye furee keesoo maa, a ko: Fondinkewo, n ko i ye wuli. Bituŋ furewo siita, Yesu ye a murundi a baamaa kaŋ. A ɲininkaa, a fo: Ite le mu wo ti i ye a ko miŋ ɲanta naa la baŋ, waraŋ fo n se i laa moo doo ma baŋ? Maarii. Maarii. Yaayaa Batisirilaa le ye n kii ka i ɲininkaa fo ite le mu wo ti baŋ, meŋ ɲanta naa la, waraŋ fo n si i la moo doo ma baŋ? Ali a fo Yaayaa ye ali ye meŋ je niŋ ali ye meŋ moyi. Finkintewolu ka jeyiroo ke, namatoolu ka taama. Barakoo be wolu ye mennu maŋ sika n na. Dukare, n cika. Batu ŋa i cika, i be a je kaŋ ne baŋ? Fo n si Yesu je noo. Fiirilaa doo le taata fiiroo la. Kabiriŋ a ye kesoolu sari, doolu jolonta siloo kaŋ, i ye i doro. Aduŋ kunoolu ye i coppi. Kese doolu jolonta beroo kaŋ. Kabiriŋ ɲaamoo falinta, i jaata kaatu i maŋ montoo soto. Kese doolu jolonta ŋaniŋolu kono. I niŋ kesoolu falinta ɲoo la, bari ŋaniŋolu ye i dete. Kese doolu jolonta banku betoo kaŋ, i falinta, meŋ wo meŋ ye kese 100 soto. Maarii, muŋ ne ye a tinna i ka diyaamu mansaaloolu la niŋ moolu be n daa la? Ala la mansabaayaa la kulloo diita alitolu le la. Bari n ka diyaamu doolu ye mansaaloolu le kono. I si kuwolu juubee, bari i te a je la, i si i lamoyi, bari i te a fahamu la. Ɲiŋ ne mu mansaaloo kotoo ti. Kesoo le mu Ala la kumoo ti. Wo kesoolu mennu jolonta siloo kaŋ le mu morilaalu ti. Bari Ibiliisa ka naa kumoo bondi i sondomoolu kono, fo i kana laa niŋ i si kiisaa. Mennu jolonta beroo kaŋ mu moolu le ti mennu ye kibaari betoo moyi, i ye a taa seyoo kono. Bari i maŋ suloolu soto. I la lannoo buka mee. Baawo niŋ kotobooroo naata, i ka muru kooma le. Wo kesoolu mennu jolonta ŋaniŋolu kono le mu moolu ti mennu ye a moyi. Bari bataalu, naafuloolu aniŋ duniyaa niidiyaa kuwolu le ka i dete. Aduŋ i la lannoo buka futa. Aduŋ kesoolu mennu jolonta banku betoo kaŋ mu moolu le ti mennu ye kibaari betoo moyi aniŋ i ye a muta ka a taamandi. I ka i ɲiŋ makii ne fo i la lannoo ye timma. Moo buka lampoo mala ka a biti booloo la, waraŋ ka a ke laaraŋo koto, bari a ka a ke lampu looraŋo le kaŋ, fo dunnaalu si maloo je noo. Feŋ wo feŋ meŋ maabota, a be funti la kenebaa to le. Aduŋ feŋ wo feŋ meŋ mu kulloo ti, a be waaɲaari la maloo kono le. Wo to ali ali hakkiloo tu ali ka i lamoyi ɲaameŋ, kaatu moo wo moo meŋ ye a soto, jamaa le be dii la a la. Fentaŋo hani domandiŋo a ye meŋ muta a taa ti, a be buusi la a la le. Karamoo, i baamaa niŋ i dookewolu be looriŋ banta, i lafita i je la. N baamaa niŋ n baadinkewolu le mu wolu ti mennu ka Ala la kumoo moyi aduŋ i ka a taamandi. Luŋ kiliŋ Yesu niŋ a la saayiboolu dunta kuluŋo kono. A ko i ye ko, ali ŋa daloo tayi ka taa kara doo la. Kabiriŋ i bi taa kaŋ, Yesu ye i laa, a siinoota. Maarii! Maarii! Yesu! N be tu la! N be tu la, Maarii, n tanka! N be tanka la le. Ali la dankeneyaa le. I taata Kadara, meŋ be daloo kara doo la ka bo Kalili. Yesu, Ala Taalaa Dinkewo. I lafita muŋ ne ke la n na? Dukare, kana n halaki. Ite, i tondi. Jamaa baa, Maariyo, ŋa i daani, kana n bayi dinka dambaloo kono. Bula ŋa duŋ seewu koorewolu kono. Hey! Ali muru naŋ! Ali loo! Ali loo! Seetaani jawolu bota kewo kono. Ali muru naŋ! I dunta sewolu kono. Bo jaŋ! Ite batuutaa tiyo. Bo jaŋ! N bula, bo jaŋ! N bula! Bo jaŋ! N be i nooma la, i taata daa wo daa. N bula, ŋa i nooma. Muru suwo kono, ka a seedeyaa Ala ye meŋ ke i ye. Yesu niŋ a la saayiboolu taata Betisayida suturoo kono. Bari moo jamaa ye a moyi, i bulata a nooma. Tilibuloo Piita ko, Maarii, moolu bula i ye taa saatewolu niŋ kunkoolu to mennu be jaŋ maafaŋo la, ka domoroo niŋ jiiyaa dulaa ɲini, jaŋ mu dulaa kiideriŋo le ti. Ali faŋolu si domoroo dii i la i ye a domo. Bari miŋ doroŋ be n bulu mu mbuurukuŋ luulu niŋ ɲeemuru fula. Jayiroo be ite ye, Maarii Ala, Alihawaa la Mansa, meŋ ka domoroo dii ka bo bankoo to. Kabakoo le. A kabakoyaata le. Kafoo ko nte mu jumaa le ti? Doolu ko ite mu Yaayaa Batiseerilaa le ti. Doolu ko ite mu Ilaaja le ti. Bari doolu ko annabiyamoo koto kiliŋ ne wulita naŋ. Ite duŋ, i ko nte mu jumaa le ti? Ite le mu Ala la Almasiihu ti. Kana ɲiŋ fo moo ye. Moo Dinkewo be toora la baake le, moolu be balanna a ma le. I be a faa la le. Bari tili sabanjaŋo koolaa a be wuli la saayaa kono le. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kumoo be ali kono baŋ meŋ be n nooma la? Mari, n be i nooma la. Bari yamfa n ye foloo, ŋa taa a sara n na dimbaayaa la. Moo meŋ ye senoo dati, aduŋ a ka tu la kooma juubee la, a te nafaa soto la Ala la mansabaayaa ye. Niŋ meŋ lafita n nooma la, a ɲanta ɲina la a faŋo la, ka tooroo muɲa nte la kuwo kamma. Kaatu moo meŋ lafita a niyo kiisa la, a be foo la a la le. Aduŋ meŋ be foo la a la baluwo la n na kuwo kamma, a be kiisa la le. A be moo nafaa la muŋ ne la, niŋ a ye duniyaa feŋolu bee soto, bari a foota a niyo la? Niŋ meŋ malata nte niŋ n na karandiroolu la, woto Moo Dinke fanaa be mali la a la niŋ a naata niŋ a la semboo niŋ horomoo la, aniŋ a Faamaa la semboo niŋ horomoo la, aniŋ malayika senuŋolu. N be a bambandi la ali ma ko doolu be jaŋ mennu te faa la fo niŋ i ye Ala la mansabaayaa je. Wo to le Yesu niŋ Yuhana aniŋ Yankuba aniŋ Piita taata ɲoo la duwaa la konkoo santo. A la duwaa kono, a ɲaadaa yelemata, anduŋ a la waramboo malamalata, a koyita fer. Jee niŋ jee Musa niŋ Elaja naa diyaamuta. I funtita niŋ arijana nooroo le la. I be Ala la daliiloolu timmandi la le. I be faa la Jerusalemu kono. Kabiriŋ i be taa kaŋ, Piita diyaamuta Yesu ye. Maari, a beteyaata baake ko n bi jaŋ. N be tiriliisi saba le loo la. Kiliŋo ite ye. Kabiriŋ Piita diyaamuta, tawaloo naata i mura, anduŋ sayiboolu silata. Kumakaŋo bota tawaloo kono ko, ɲiŋ ne mu n dinkewo ti, ŋa meŋ tomboŋ, ali a lamoyi. N karamoo, n karamoo, ŋa i daani, n dinkewo juubee. Dukare, dukare a maakoyi. Kaatu a dammaa le mu n dinkewo ti. Ŋa i la saayiboolu daani ka Seetaanoo bayi, bari i maŋ a noo. Bii moo jenkeriŋo, ali maŋ lannoo soto. N niŋ ali be tara la ɲoo kaŋ fo waati jumaa ka muɲa ali ye? I diŋo naati naŋ. fanaŋ kendeyaata le. A kawakuyaata le. Ntolu karandi duwaa la, ko Yaayaa ye a la saayiboolu karandi ɲaameŋ. Niŋ ali be duwaa la, ali si a fo: N Faamaa meŋ be arijana, Alamaa i too horoma la, i la mansabaayaa si naa, i la lafoo si ke duniyaa ko a be arijana kono ɲaameŋ. Domoroo dii n na luŋ wo luŋ. Yamfa n na junuboolu la, ko n ka yamfa moolu bee ye ɲaameŋ mennu ka kuu kuruŋolu ke n na. Kana n dundi marsakuwo kono, bari i si n bondi Seetaanoo bulu. Ɲininkaaroo ke, aduŋ i be a soto la. Ɲinindiroo ke, aduŋ i be a je la le. Konkondiroo ke, aduŋ daa be yele i ye le. Kaatu ɲininkaarilaa be a soto la le. Ɲinindirilaa be a je la le. Daa be yele la moo wo moo le ye meŋ ye konkondiroo ke. Faa jumaa le be ali kono meŋ be saa dii la a diŋo la, niŋ a ye a daani ɲewo la, waraŋ buntaloo, niŋ a ye a daani sisekiloo la? Alitolu moo jawoolu ka feŋ betoo dii ali diŋolu la. Woto siiɲaa jelu ali Faamaa meŋ be arijana kono be lafi la ka noora kuliŋo dii wolu la mennu ye a daani. N be ɲiŋ fo la ali ye, ali kana deŋ ali la baluwo la ali be meŋ domo la, waraŋ ali be mennu duŋ na. Kaatu baluwo le tambita domoroo la, baloo le tambita feetoo fatoo la. Seeliŋolu juubee, i buka fiiroo waraŋ katiroo ke, i maŋ buntuŋo soto. Hani wo Ala le ka i daaɲini. Siiɲaa jelu ali la kuwo warata ka tambi kunoolu la? Jumaa le be ali kono, meŋ a la jaakaloo kono si a siyo lafaa noo? Niŋ ali maŋ wo kundiŋo ke noo, muŋ ne ye a tinna toomaalu be ali jaakali la? Ali firoolu faliɲaa juubee, i buka dookuwo ke waraŋ daaroo. Suleymaani la ɲarandoo bee kono maŋ firi kiliŋ sii ɲarandoo la. Niŋ Ala, meŋ ka ɲaamoo sorondi bii, meŋ ka naa fayi dimbaa kono a saamoo, fo a te ali la kuwo topatoo la ka tambi ɲaamoo la baŋ? Alitolu moo dankeneyaa dasariŋolu. N na lannoo lafaa. Niŋ ali ye lannoo soto meŋ warata ko masitaadi kesoo, ali si a fo noo ɲiŋ yiroo ye, wutu yeloo baa kono, aduŋ a be ali la yaamaroo muta la le. Marsakuwolu be naa la le ka junuboo ke. Bari kooroo be wo ye ka boniŋ meŋ na, a be fisiyaa la a ye ka beroo siti a kaŋo la ka a fayi baa kono. Diina ka a saabu ɲiŋ domandiŋolu kiliŋ ye junuboo ke. Ala la mansabaayaa mulunta muŋ ne la? A munta le ko, kewo ye masitaadi kesoo taa, a ye a fii a la kunkoo kono. A naata ke yiri baa ti. Kunoolu ye ɲaŋo laa buloolu kaŋ. N maŋ a kalamuta a ka meŋ fo. Muŋ ne ye a tinna ali niŋ moo kuruŋolu ka domoroo niŋ mindoo ke ɲoo la? Kendeyaariŋolu maŋ suula doktaroo la, bari wolu doroŋ mennu kuuranta. N maŋ naa moo tilindiŋolu kumandi ka tuubi, bari moolu juta mennu la. Ala la mansabaayaa la kuwo fo n ye, fo feŋ doo bi jee le baŋ? Ali kana sila, kafundiŋo. Kaatu ali Faamaa kontaanita ka a la mansabaayaa dii ali la. Ali ali la feŋolu bee waafi ka fuwaaroolu soo a la. Ali kalipewolu parendi ali faŋolu ye mennu te kotoo la, ali ali la fankuwo maabo arijanna kono, daameŋ to i te talaa la. Kaatu suŋo te a taa noo la, aduŋ ɲepetoolu fanaŋ te a tiiɲaa noo la. Kaatu ali hakkiloolu be tara la ali la naafuloolu be daameŋ. Musoo, i kendeyaata le. Aa, kaawakuu lem, a kendeyaata le, ali naa a jiibee. Aa, kaawakuu lem. Tentoo be Ala ye. Sanji 18, karamoo Ala si i kanta. N ɲanta dookuwo ke la tili wooro le kono. Ali si kendeyaa ɲiniŋ wo tiloolu kono. Bari ali kana naa loobula luŋo la. Alitolu bunaafayoolu, fo alitolu moo-wo-moo buka a la beyaŋolu bondi ka i mindi Yahuudi loobula luŋo la baŋ? Saayiŋ ɲiŋ Iburahima bonsuŋo fele jaŋ, Seyitaani ye meŋ siti sanji 18. Fo a maŋ ɲaŋ nafiriŋ na loobula luŋo la baŋ? Karamoo betoo, ŋa muŋ ke ka duŋ arijana kono? Muŋ ne ye a tinna i ka n kumandi moo betoo la? Ala doroŋ ne beteyaata. I ye Ala la yaamaroolu loŋ ne. Kana jeenoo ke, kana moo faa, aniŋ kana seedenduuriyaa ke. I baa niŋ i faa horoma. Ŋa ɲiŋ yaamaroolu bee le muta biriŋ dindiŋ. Hani wo, i ɲanta kuu kiliŋ ne ke la. I la feŋo bee waafi i ye i dii fuwaaroo la, aduŋ i be fanka la arijana kono le. Wo koolaa i si naa n nooma. Bari ntelu mu juloolu le ti? N fankata le. A koleyaata fankamaa ye duŋ Ala la mansabaayaa kono. A la duŋo le koleyaata ka tambi ɲoŋ komoo la duŋo be nahuwo kono. Bitiŋ duŋ, jamaalu se kiisa noo? Moo te meŋ ke noo la, Ala ka wo le ke noo. Ala la mansabaayaa faŋo, a be mintoo le? Ala la mansabaayaa maŋ naa wo siloo la ka a je. Moo te a fo la, a fele, a hayinaŋ, waraŋ a fele jaŋ. Kaatu Ala la mansabaayaa be ali kono le. Waatoo be naa la, ali be hame la ka luŋ kiliŋ je Moo Dinke la luŋolu kono. Bari ali te a je la. Ko saŋalasoo ka saŋo fanundi ɲaameŋ waati kiliŋo kono, Moo Dinkewo fanaŋ be ke la wo le ɲaama a la luŋo kono. Bari foloo a be toora la kuu jamaa le la, aduŋ ɲiŋ jamaanoo moolu be balaŋ na a ma le. A feeyaata arijana niŋ duniyaa ye yeemaŋ, diina luwaa la tombi kiliŋo ye tuutuu. Ŋa a fo ali ye ko annabiyoomu niŋ mansakee jamaa hameta ka kuwolu je ali ɲaalu be mennu kaŋ, bari i maŋ a je. Ka a moyi ali ye meŋ moyi, bari i maŋ a moyi. Ntolu ɲanta muŋ ne ke la? Kitaaboo ko ɲaadii le? Ali ye a fahaamu ɲaadii le? Ali si Maariyo ali la Ala kanu niŋ ali sondomoo bee la, niŋ ali niyo bee la, niŋ ali semboo bee la, aniŋ ali hakkiloo bee la. Aduŋ ali si ali siiɲoolu kanu ko ali faŋolu. I tooɲaa la, ɲiŋ ke, i ye baluu. Jumaa le mu n siiɲoo ti? Wo soojaroolu nte? Mansakuntiyo duŋ? Kee doo bi taa ka bo Jerusalemu ka taa Jeriko. Ɲapinkannaalu boyita a kaŋ. I ye a wura, i ye a lipa, i ye a bula keturiŋ. Piriisoo naata wo siloo la. Kabiriŋ a ye a je, a ye a lanfee. Luwaa karammoo la maakorilaa fanaa naata jee, a ye a juubee, a tambita. Bari Samariyanka kee doo naata wo siloo la, a ye wo kewo je, a ye balafaa baa soto a ye. A taata kewo kaŋ, a ye booroo moosi a la baramuwolu la. A ye a ke a faŋo la beeyaŋo kaŋ, a ye a samba dahaadulaa to, a ye a topatoo daameŋ. A saamoo, a ye kodiforo kuntu fula dii dahaadulaa tiyo la. A ko, niŋ n muruta naŋ, n be i joo la le. Ɲiŋ kee saboolu kono, jumaa le mu siiɲoo kendoo ti kewo fee i ye meŋ ɲapiŋ kaŋ? Meŋ mooyaata a fee. Saayiŋ, ite fanaa si wo kuu kiliŋo ke. Yoo, ali dindiŋolu bula i ye naa n kaŋ, ali kana i bali. Kaatu Ala la mansabaayaa mu ɲiŋ siifaalu le taa ti. Tooɲaa lem, n ko, meŋ maŋ Ala la mansabaayaa muta ko dindiŋo, a te duŋ noo la a kono. Meŋ ye ɲiŋ dindiŋo muta n too la, a ye nte le muta. Meŋ ye nte muta, a ye ate le muta meŋ ye n kii. Kaatu meŋ na kuwo dooyaata ali bee ti, wo le la kuwo warata ali bee ti. Hey, muŋ ne mu? Muŋ ne be ke kaŋ? Yesu Nasaretinkoo le be tambi kaŋ. Haa? Haa? Yesu! Haa? Yesu! Haa? Dawuda diŋo, balafaa n ye! I lafita ŋa muŋ ne ke i ye? N lafita le n ɲaalu ye yele. Jeeroo ke. I la lannoo le ye i kendeyandi. N ɲaalu yeleta le. N ɲaalu yeleta le. N ɲaalu yeleta le. Kabiriŋ Yesu be a la Jerusalem taama siloo kaŋ, moo jamaalu ye a benduŋ, i ye a ɲininkaa kiisoo la siloo la, aniŋ ka i karandi Ala la mansabaayaa la kuwo la. Tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ kewo mu annabiyomoo le ti. Maarii, n karamoo, n kiisaa. Oo Maarii, n kiisaa, n kiisaa, ŋa Maariyo jayi. Maarii, sila tooɲaa le. Moolu ye a dati ka a muta ko Maariyo aniŋ kuntiyo. Naamukaninnaa be Jeriko meŋ too mu Sakiyusi ti. A seleta yiroo santo fo a si Yesu je. Naamukaninnaa fele. Sakiyasi, jii tariyaa ke, kaatu bii m bi naa i yaa. Nte yaa? Jumaa le be n nofele ka taa a yaa? Sakiyusi ye Yesu loŋ ɲaadii le? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Ali lamoyi. M be n na naafuloo talantewo dii la fuwaaroolu la. Niŋ ŋa meŋ nakari, m be a joosi i la siiɲaa naani. M maŋ laa ali naamukaninnaa la naamurundoo la, wo te ke noo la. Bii kiisoo naata ɲiŋ buŋo kono, kaatu a fanaŋ mu Iburahima bonsuŋo le ti. Moo Dinkewo naata le ka moo filiriŋolu kiisa. Ali n lamoyi. N bi taa Jerusalemu. Daameŋ i ye meŋ safee Moo Dinkewo la kuwo to bee le be timma la. A be duŋ na jaahiloolu bulu. I be a ɲaawali la, aduŋ i be a malundi la ka daajiyo tupi a kaŋ. I be a karawaasi la ka a faa. Bari tili sabanjaŋo la, a be wuli la saayaa kono. Aniŋ wo Yesu ye a loŋ ne ko a be faa la hadamadiŋ junuboo ye, a taata Jerusalem siloo la. Moolu seewootoo ye a la naa kanku la ko i la mansoo le mu. Karamoo, a fo i la saayiboolu ye i deyi. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ko niŋ ɲinnu ye i deyi, beroolu le faŋolu be wuuroo dati la. Kayiroo niŋ siimaayaa baa. Yesu sutiyata Jerusalemu la ɲaameŋ, a kumboota a kunto. Niŋ a ye a tara ɲiŋ luŋo la ali ye kayiroo la siloo loŋ, bari ali maŋ a je noo. Luŋolu bi naa la ali jawoolu be tinkiŋolu loo la ka ali muru, aniŋ ka ali sansaŋ karoo bee la. Aduŋ i be ali kasaara la, alitolu niŋ ali diŋolu. I te hani bere kiliŋ ne tu la laariŋ doo kaŋ i kono, kaatu ali maŋ Ala la naa waatoo loŋ. Ala la buŋo meŋ be Jerusalemu bota a la palaasoo to ka ke marisewo ti. Saba, naani, luulu, wooro, worowula, seyi, kononto. 25, 26, 27, 28, 29. A be safeeriŋ ne, n na buŋo si ke duwaa buŋo ti, bari alitolu ye a yelemandi suŋolu le la bendulaa ti. Ali a londi, ali a londi. Ali kantarilaalu naati. Ali kantarilaalu naati. Ŋa a kalamuta le ko moo jamaa ka a buuɲaa le ko mansoo. Mansoo? Moo kenseŋolu la mansa. N ka ɲiŋ siifaalu je le. I ka naa, i ka i faŋ fo, i ka taa, moolu ka ɲina i la. Ali maŋ a je, a noomalankolu be lafaa kaŋ ne luŋ wo luŋ. A la kuwo ye maluɲaaboo le. I ye a miira mansoo le mu. N batu ŋa ali dandalaa. Niŋ ɲiŋ kewoo kontineeta ka kayiroo tiɲaa, m be alitolu le jalayi la. Tumandoo tooɲaa le mu. Waatoo siita le ka kaliilinkoo maamandi. A ye a la diyaamoo lafaa bunaafayi safeerilaalu aniŋ Fariseewolu kaŋ ɲaameŋ, a la noomalankoolu lafaata baake Yahuudoolu kono. Aduŋ balaŋo wulita kafoo kono Yeesu ye meŋ jalari. Biriŋ Yeesu be Ala la buŋo kono, a ye furuyaa musoo je kodi meseŋ sadaa la. A dooyaa baata le. I te doo lafaa noo la. Ŋa a fo ali ye ko ɲiŋ furuyaa musoo le ye jamaa dii ka tambi i bee la. Kaatu i bee ye a bondi i la naafuloolu le kono. Bari wo fuwaaroo ye kodoo bee le dii meŋ be a bulu. N ko, i ye muŋ sila le soto ka ɲiŋ fo? Jumaa le kaŋo dii i la? M batu ŋa ali ɲininkaa. Ali a fo n ye, fo Yaayaa la siloo ka moolu batise, bota Ala le yaa waraŋ moolu yaa? N si muŋ ne fo? Niŋ n ko a bota Ala le yaa, a be a fo la muŋ ne ye a tinna ali maŋ laa Yaayaa la? Bari niŋ n ko a bota moolu le bulu, moolu be n boŋ na beroo la le. Baawo i bee dankanayaata le ko Yaayaa mu annabiyomoo le ti. N maŋ a loŋ a bota daameŋ. Woto n fanaŋ te a fo la ali ye fanaŋ n ka ɲinnu ke kaŋo meŋ na. Kee doo le ye wayiniri naakoo dadaa nuŋ. A ye a duŋ dookuulaalu bulu, a taamata fo waati jaŋ. Kabiriŋ yiridiŋolu moota, a ye joŋo kii dookuulaalu kaŋ, ka a niyo soto dookuufeŋolu to. Bari dookuulaalu ye joŋo buutee ka a bayi a bulu kenseŋo. A ye joŋ doo kii. Bari dookuulaalu ye a fanaŋ buutee, ye a malundi ka a fanaŋ bulu kenseŋo bayi. A ye joŋ sabanjaŋo kii, bari dookuulaalu ye a fanaŋ barama ka a bayi. Bituŋ naakutiyo ko, n si muŋ ne ke? N be n diŋo le kii la ŋa meŋ kanu. A koyita le ko i be a horoma la le. Bari biriŋ dookuulaalu ye a hayi naŋ, i ko ɲoo ye ko, naakutiyo dinkewo le ka naa naŋ. Ali ŋa a faa ka a la feŋolu taa. Fooroo lafaa. Bituŋ i ye a fayi naakoo banta. I ye a faa. Saayiŋ duŋ naakutiyo be muŋ ne ke la wo dookuulaalu la? A be naa le ka i faa ka naakoo dii dookuulaa doolu la. Ɲiŋ aayoo kotoo duŋ mu muŋ ne ti? Bunloolaalu balanta beroo meŋ na, wo le naata kummaayaa beroolu bee ti. Moo-wo-moo meŋ boyita wo beroo kaŋ, a be a nunkundi la le. Aduŋ niŋ wo beroo boyita meŋ kaŋ, a be a ke la kankaŋo le ti. Karamoo, ŋa a loŋ ne ko i ka meŋ fo aniŋ i ka meŋ karandi, tooɲaa le mu. I buka moo la makaamoo juubee, bari i ka tooɲaa le karandi Ala lafita meŋ na. A fo n ye, fo a mu luwaa tiɲaa le ti baŋ, ka naamoo joo Rooma mansoolu la kuntiyo yaa baŋ? Mario a korosi, a lafita i dundi la le. Ali kodi coroosoo yitandi n na. Jumaa la nataaloo niŋ too be a bala? Siisa! Woto mansoolu la kuntiyo te ali dii a la. Aduŋ ali si Ala fanaŋ taa ali dii a la. Ali ye muŋ ne jaabi wo to? Saayiŋ Jalayiri la Tamboo feetoo siita. Anduŋ Yeesu ye Simon Piita aniŋ Yohaana kii ka siimaŋo parendi ko i dalita a ke la ɲaameŋ. N hameta baake niŋ ali ye ɲiŋ siimaŋo domo, janniŋ n be toora la. N be a fo la ali ye ko, n te a domo la kotenke fo niŋ a kotoo muumee timmata Ala la mansabaayaa kono. Barakoo be ite ye, ntolu la Ala, alihawaa Mansa, meŋ ka wayniri diŋolu dii. Ali ɲinta ali ye a tala ali teema. N te wayniridiŋ jiyo miŋ na kotenke, fo niŋ Ala la mansabaayaa naata. Barakoo be ite ye, ntolu la Ala, alihawaa Mansa, meŋ ka nbuuroo dii ka bo bankoo to. Ɲiŋ mu n baloo le ti meŋ diita ali la. Ali ɲiŋ ke ka ali hakiloo bulandi n na. Ɲiŋ mindaŋo mu kambeŋ kutoo le ti n yeloo kamma, meŋ bonta ali ye. Bari n janfaalaa niŋ n be domoroo la ɲoo la. Tooɲaa, Moo Dinkewo ɲanta faa la ko Ala ye a fo ɲaameŋ, bari kooroo be wo kewo kaŋ meŋ ye a janfaa. A te ke noo la. A te ke noo la. A te ke noo la. Maari, janfaalaa fo n ɲe. Meŋ warata ali bee ti, a si ke dindimmaa ti. Kuntiyo si ke ko dookuulaa. Jumaa le la kuwo warata? Meŋ ka sii ka domoroo ke, waraŋ meŋ ka a naati? Tooɲaa, meŋ ka sii lem. Bari nte be ali kono le ko batulaa. Ali niŋ n tententa n na marsa kuwolu kono le. Ko n Faamaa ye siloo dii n na ka maraloo ke ɲaameŋ, n fanaa be siloo dii la ali la wo le ɲaama. Ali be domoroo ke la le n na mansabaayaa kono. Aduŋ ali be sii la mansa siraŋolu kaŋ ka Banisirayila la sila 12 mara. Wo to janfaalaa ti jee? Sayimooni, Sayimooni, a fele, Seyitaani hameta ka ali bee kotoboo, ka kuu betoo bo kuu jawo kono ko senlaa ka kesoo niŋ fufulewo bo ɲoo to ɲaameŋ. Bari Sayimooni, n duwaata i ye fo i la lannoo kana bo. Aduŋ niŋ i muruta n kaŋ, i si i baadiŋ kewolu bambandi. Maari, n pareeta le n niŋ i ye taa bunjaŋo to, aniŋ n niŋ i ye faa ɲoo la. Pita, n be a fo la i ye ko, janniŋ duntuŋ kumoo bii, i be balaŋ na n na siiɲaa saba ko i ye n loŋ ne. Biriŋ ŋa ali kii kufoo niŋ kalipewo kooma, ali dasata mune la? Hani, hani feŋ. Bari saayiŋ meŋ ye kufoo soto, a si a taa. Meŋ maŋ hawusaroo soto, a si a la waramboo waafi ka kiliŋ saŋ. N be a fo la ali ye kaatu Ala la kumoo ko i ye a niŋ moo kuruŋolu le kaaɲandi. Aduŋ meŋ safeeta n na kuwo to, a be ke la le. Maari, hawusari fula fele. Wo kaaɲanta le. Aduŋ alifaalu la kansuloo benta ka a je i be Yesu faa la ɲaameŋ. Bituŋ Seyitaanoo dunta Judasi Isikariyoti kono, meŋ be saayiboolu kono. A niŋ alifaalu kambenta ka Yesu muta. Yesu bota Jerusalemu ka taa duwaa la Olifu konkoo to. Ali duwaa fo ali kana duŋ marsakuwo kono. Judasi ye Yesu janfa kodifori kuntu 30 dammaa la. Yesu ye a loŋ ko a la faawaatoo siita moolu la junuboo ye, a duwaata. N Faamaa, niŋ i lafita, ɲiŋ tooroo bondi n bala, hani wo, kana nte la lafoo ke, bari ite lafita meŋ na. Malaayikoo bota arijana ka a bambandi. Aduŋ a la taroo mulunta ko yeloo meŋ be tondi kaŋ bankoo to. Ali ka muŋ ne sii noo? Ali wuli. Ali ye duwaa fo ali kana duŋ marsakuwo kono. Judasi. I ka Moo Dinkewo janfa sumburoo le la baŋ? Maarii, ŋa wo saroo taa baŋ? Maca, ali a muta. A kaaɲanta le. Kawaku. Fo ali niŋ hasaroolu le ɲanta naa la n kaŋ baŋ ko n mu n suŋo le ti? N be ali fee luŋ wo luŋ Ala la buŋo kono, aduŋ ali maŋ a kata ka n muta. Saayiŋ mu ali la waatoo le ti, kaatu Seetaani la semboo le be maraloo la. Saayiboolu ye a dati ka bori diboo kono. Ali a muta. Ali a kanta beteke. Soojaaroolu ye a samba kiitii kenewo to, i ye a ɲaawaali ko Yahuudoolu la mansa. A fo n ye, muŋ ne be ke la? Kiisoo duŋ, ite horomariŋo, fo i be n kiisa la le baŋ? Ɲiŋ kewo fanaŋ be Yesu fee le nuŋ. Aa, musoo, m maŋ hani a loŋ faŋ. Ŋa i je ɲoo la le de. A be ɲaadii ka moo doo buuɲaa? Ee, ite be i kono le. Hani, nte te de. A koyita le ko ɲiŋ kewo be Yesu fee le nuŋ. Aduŋ Kalilenkoo le mu fanaŋ. Taa jaana. N maŋ a loŋ faŋ i ka meŋ fo. Yesu ye koomafele ka Piita juubee. Piita hakiloo bulata Yesu ye meŋ fo a ye: Janniŋ duntuŋ kumoo bii, i be balaŋ na siiɲaa saba ko i ye n loŋ ne. Mari, n ye daani, i lafita meŋ na, a ke ko i la semboo niŋ waroo be ɲaameŋ. Ite meŋ yamfata mamuɲoolu ma, i balanta i la kuwo ma tumoo meŋ, i kamfaata i kamma, i maŋ i kasaara. I hinata i la kanoo kamma, i la kambeŋo niŋ i la tiliŋo. Jumaa le ye i lipaa, miira? A fo, jumaa le be naa i lipaa la? Ali a bula. N ko ali a bula. Ali a samba naŋ kansuloo ɲaato. Acca. Alifaalu la diina kansuloo benta ka Yesu ɲininkaa. A fo n ye, ite le mu Almasiyo ti baŋ? Niŋ ŋa a fo ali ye, ali te laa la n na. Aduŋ niŋ ŋa ali ɲininkaa, ali be balaŋ na le ka n jaabi. Bari ka bo saayiŋ na, Moo Dinkewo be sii la Ala Taa la bulubaa karoo la. Bituŋ ite le mu Ala Dinkewo ti baŋ? Haa de, nte le mu. Jumaa le kaŋo dii a la ka wo fo? A boyita le. Ntolu faŋolu ye a moyi le a ye miŋ fo. N be a samba la Payileti yaa. Yoo, yoo, ali a samba. Acca. I ye a samba Pontiyusi Payileti ɲaatiliŋo la, meŋ mu kiitii kuntilaa jawu baa ti Rooma la kiitii kuntilaalu bee kono. Ali lafita muŋ ne la jaŋ ɲiŋ soomandaa juunoo? Ŋa ɲiŋ kewo muta na moolu filindi kaŋ ne. A ye jakasoo le saabu Ala la buŋo to. A be kuluu la ɲaadii le? Kiitiyo kuntu. Nte maŋ daliila soto n be a toorandi la meŋ na. Ŋa a la boyoo je le, a ka a fo le i kana naamoo joo mansoolu la kuntiyo ye, kaatu ate le mu Almasihu ti, mansoo. Mansoo? Fo ite le mu Yahudi mansoo ti baŋ? Wo le mu. A ye a dati Kalili, saayiŋ a naata jaŋ ne to. Kalile kono, Ɲiŋ mu Kalilinkoo le ti baŋ? Wo kamma la, Herode si a kiitindi. Hani kabi a be Jerusalem kono, fo wo nte? Ali a samba Herodiya. Ite ko i mu jumaa le ti? I la saayiboolu mu jumaalu le ti? Moo jamaa ko i ka kaawakuwolu ke le. Kuu ke nte ye. N na Alfaa, a meeta moolu bee filindi kaŋ ne. A ka a faŋ kumandi mansa la. Ɲiŋ kewo? Mansa? Buuɲaariŋo. Ali lipa kende ke. A murundi Payilati kaŋ, ɲiŋ mu a la bankoo le ti. Ɲiŋ kewo maŋ feŋ ke miŋ jarita saayaa la. M be a karawaasi la kendeke, ŋa a bula a ye taa. I ɲanta ke kiliŋ ne firiŋ na n ye ɲiŋ feetoo kono. Barabasi bula n ye. Haa de. I ye ɲiŋ kewo faa. Barabasi dii n na. Ali a pempeŋ. Haa de, ali a pempeŋ. Ite, a karawaasi kendeke. Payilati, i ka miŋ ne batu? Yesu le mu. Ali ka a toŋandi muŋ ne la? Ali a bula, Alimasihu le mu. A maŋ feŋ wo feŋ ne ke. Ali a wulindi. I tententa ka wuuri ko Yesu ɲanta faa la. Wo to leŋ Payileti ye Yesu la kiitiyo konto ka a faa. A ye i la lafoo ke ka Barabasi firiŋ, i ye meŋ soroŋ jakasoo niŋ moo faa kamma la. Ali muru, ali muru kooma, ali muru, ali bo jaŋ. Ali bo a bala. Ali muru kooma. Ali muru kooma. Ali kenoo bula. Simoni Sireninkoo. Sawu naŋ jaŋ. Ali juloolu kuntu. Ite, a samba. Naa i tambi. Muru. Muru. Ali a bula. Tambi, ali siloo parendi jee. Ali muru, ali muru kooma. Ali muru kooma. Maarii, m be kumbo kaŋ i ye. Ɲiŋ miŋ, i miŋ. Ɲiŋ miŋ, Maarii. Jerusalem musoolu, ali kana kumbo nte ye. Ali kumbo ali faŋolu niŋ ali diŋolu ye. Niŋ ɲiŋ kuwolu keta, niŋ yiroo be kitiyaariŋ, muŋ ne be ke la niŋ a jaata? Ala si i deemaa. Ntolu be duwaa la i ye de. Taa! Duuma jaŋ! Tariyaa ke! Tariyaa ke! Taa! Jara! Naa jaŋ, tariyaa ke! Tariyaa ke! Naa! Tariyaa ke! Saayiŋ taa! Taa, saayiŋ! Naa naŋ saayiŋ! Kontinee taa la! Naa naŋ saayiŋ! A ye tenteŋ ka a ke. Ali a wulindi. A suki babarindiŋo la. Ali juloolu firiŋ. N Faamaa, yamfa i ma, kaatu i maŋ a loŋ i ka meŋ ke. A ye doolu kisandi. A si a faŋ kisandi. Haa, i faŋ kiisandi niŋ ite le mu Almasiihu ti. Yoo, jii naŋ duuma. Kawakuu kiliŋ yilandi n na. Aduŋ Yesu pempenta yiri bantanbiloo kaŋ kee fula teema. Bari ɲiŋ duŋ maŋ ke waramba kensoŋo ti de. A fele, a bula. Hani, ali kana a fara. Soojaaroolu ye alikuuroo fayi a la waramboo kunto. Ee, ite moo harijeemaa. I be muŋ ne ke la a la saayiŋ, baawo i ye a soto le? Safeeroo keta a kunto, meŋ ko, ɲiŋ ne mu Yahuudi mansoo ti. I faŋ kiisa, niŋ ite le mu Yahuudi mansoo ti. I maŋ ke Almasiihu ti baŋ? I faŋo niŋ ntolu kiisa. I maŋ sila Ala la baŋ? A ye kuluru kiliŋo le soto ko ite. Bari a maŋ kuu jawu ke. Yesu, kana ɲina n na niŋ i naata ko mansoo. N be laahidi la, bii nte niŋ i be tara la arijana. N niŋ ite. Tili kuntewo la, bankoo bee dibita waati 3 fo talaŋ 3. Ridoo meŋ be Ala la buŋo kono farata teema. Faamaa. N niyo duŋ i bulu. Kabiriŋ soojaari kuntiyo ye a je meŋ keta, a ye Ala horoma ko, Jayiroo be Ala ye. Tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ ne mu kee tilindiŋo ti. Yusufa Arimatiyankoo, meŋ mu diina kansuloo diŋ tilindiŋo ti, meŋ maŋ soŋ ɲiŋ baaroo ma, a ye Yesu furewo daani Pontiyusi Payileti bulu, ka a landi berehuwo kono, janniŋ batuluŋo be dati la tiliboyoo la. N soo siloo la, n be n Maarii furewo le nooma. Moo bee ye naa, bari ali naa kaatu loobula luŋo sutiyaata le. Dimaasoo somandaa, musoolu niŋ seerandiri feŋolu soorita berehuwo to. I ye a tara beroo bota berehuwo daa to. Biriŋ i dunta, i maŋ Maarii Yesu furewo je. Muŋ ne ye a tinna ali ka baluuriŋo ɲini furewolu kono? A te jaŋ, a wulita le. Ali ali hakkiloolu bulandi a ye meŋ fo nuŋ. Moo Dinkewo be duŋ na junubelaalu bulu ka pempeŋ. Aduŋ a be wuli la tili sabanjaŋo luŋo la. Ali i lamoyi, beroo biriŋ mintinta le. N dunta, anduŋ Maariyo furewo te jee. Muŋ, a furewo te jee? Malayika fula funtita n kaŋ, mennu be malamala kaŋ ko tiloo. I ko n ye, muŋ ne ye a tinna ali ka baluuriŋo ɲiniŋ furewolu kono? Tooɲaa lem. Ali laa ntolu la, ali laa ntolu la. Ŋa i je le, taa i ye a je i faŋo ye, kaburoo kenseŋyaata le, n Maarii taata le. Piita, laa ntolu la. Yesu funtita saabe fula kaŋ, i kontaanitoo muuruta doolu kaŋ. Maariyo wulita tooɲaa kele. A funtita Simoni kaŋ ne. N maŋ a suutee nuŋ siloo kaŋ de? Biriŋ a ye mburoo kuntu doroŋ, ŋa a suutee. I maŋ a yusi n ko n jaakalita meŋ si a sii jee? Salaamu aleykum. Muŋ ne ye ali toora? Ali ka hakkili fula soto muŋ ne la? Ali n buloolu niŋ n siŋolu juubee. N faŋo le mu. Ali n maa, ali be a loŋ na. Kaatu nooroo maŋ baloo niŋ kuloolu soto, ko ali ye a je ŋa a soto ɲaameŋ. N ka ɲiŋ ne fo ali ye nuŋ kabiriŋ n niŋ ali be ɲoo kaŋ. Fo feŋ wo feŋ si timma meŋ safeeta n na kuwo to Tawuraata kono, annabiyomoolu la kitaaboolu niŋ Jabuura kono. Ɲiŋ ne safeeta ko, Almasiihu ɲanta toora la, aduŋ tili sabanjaŋo a be wuli la saayaa kono. Aduŋ niŋ a too la, tuuboo niŋ yanfoo kibaaroo ɲanta kaŋ la nasiyaŋolu bee le ye, ka dati Jerusalemu. Alitolu le mu ɲiŋ kuwo seedoolu ti. N faŋo be n Faama la laahidoo naati la ali ye le. Ali si baturoo ke Jerusalem, fo niŋ Ala la semboo naata ali kaŋ. Maariyo si ali barakandi ka ali kanta. Kaŋo bee le diita n na arijana niŋ duniyaa kono. Wo to ali taa nasiyoŋolu bee karandi, ka i batise Faamaa, Dinkewo aniŋ Noora Kuliŋo toolu la. Ali si i karandi ka kuwolu bee ke ŋa ali yaamari mennu la. N be tara la ali fee le luŋ wo luŋ, hani fo duniyaa dandulaa to. Amiini. Kaburoo kenseŋyaata le, Yesu furewo be laariŋ nuŋ daameŋ. Tili sabanjaŋo a la pempeŋo koolaa, a wulita saayaa kono. A be baluuriŋ ne. A lafita naa la ka i la baluwo mara. Yesu faŋo ko, Nte le mu saayaa koolaa wulindiroo niŋ baluwo ti. Meŋ laata nte la, hani niŋ a faata, a be baluu la le. Sanji 2000 koomanto, Yesu wulita saayaa kono. Hani saayiŋ a be baluuriŋ ne. A ye sembe kataŋ baa le soto duniyaa kono. Mansoolu naata, i taata. Maralilaalu, lonnaalu, annabiyoŋolu, diinamoolu, i naata, i taata. Bari Yesu be baluuriŋ ne hani kabii. Moo nene maŋ baluu meŋ niŋ a te mulunta. A wuluuɲaa fatata le. Kitaaboo ko sunkutu kee lonbaloo le ye a wuluu meŋ too mu Mariyama ti. A niŋ moo bee la baluwo fatata le. A la baluwo seneyaata le, baawo a nene maŋ junuboo ke. A la kaawakuwo warata ka tambi moo bee la meŋ nene baluuta. A la kibaaroo le kummaayaata ka tambi kibaaroolu bee ti. A ka kanoo niŋ yanfoo dii aniŋ baluuɲaa kutoo la moolu bee ye, mennu ye a muta ko Kiisandirila aniŋ Maariyo. A la kibaaroo taata daa wo daa, a ka baluu kutoo, jiki kutoo aniŋ daliila kutoo le saabu. A la saayaa maŋ ɲoŋ soto. Sanji 2000 koomanto, Ala Tallaa ye a Dinkee kiliŋo, Yesu Kristu kii, ka ke leyaŋo ti moo bee la junuboo ye. A faata ite le ye. A la saayaa koolaa wulindiroo maŋ ɲoŋ soto. A la saayaa koolaa tili sabanjaŋo la, kawakuu baa le keta taarikoo kono. Yesu wulita saayaa kono. A la wuluwo aniŋ a la baluwo, a la saayaa aniŋ a la saayaa koolaa wulindiroo bee ye a yitandi le ko Yesu mu wo le ti a ye meŋ fo, Ala Dinkewo niŋ hadamadiŋolu la kiisandirilaa. Ɲiŋ Yesu Kristo be baluuriŋ ne bii. A lafita ka naa ite la sondomoo kono, ka yamfa ite la junuboolu ye, ka semboo dii ite la ka baluu wasariŋo soto. A la kumoolu lamoyi. Ali naa nte kaŋ, ali bee mennu ye bataa niŋ duni kuliŋo soto, m be ali dahandi la. Nte le mu siloo, tooɲaa niŋ baluwo ti. Moo te naa noo la n Faamaa yaa, niŋ a maŋ boni nte la. Bayibuloo ko, moo bee le ye junuboo ke, anduŋ i dasata Ala la waroo niŋ semboo la. A ko fanaŋ, junuboo la joo mu saayaa le ti, bari Ala la soorifeŋo mu badaa-badaa baluwo le ti ka boniŋ Yesu Kristo la, ntolu Maarii. Kabiriŋ Yesu faata, a ye ite la junuboo la kuluuroo taa, saaɲi-saaɲi a be pareeriŋ ne ka duŋ ite sondomoo kono. A fele, m be looriŋ daa to, m be a konkoŋ na. Meŋ ye n na kumakaŋo moyi, aduŋ a ye daa yele, m be duŋ na a kono. Niŋ i lafita ka a la kanoo yanfoo aniŋ badaa-badaa baluwo soto, i ɲanta a muta la ko Ala la leyaŋo le mu i la junuboolu ye. A kumandi i sondomoo kono niŋ lannoo la. Niŋ ɲiŋ ne mu i ŋaniyo ti, i si duwaa lannoo kono Yesu Kristo be duŋ na i sondomoo kono. I si duwaa koteŋ. Duwaa siifaa kiliŋ fele. N foloo le be duwaa la. Maarii Yesu, n suulata i la. Ŋa i tentu i la faa n na junuboo ye. Ŋa n sondomoo daa yele. Ŋa i muta ko n na kiisandirilaa aniŋ Maarii. I se n na baluwo mara ka n ke moo ti i lafita ŋa ke meŋ ti. Amiini. Niŋ i lafita ka Kristo taa, i se i sondomoo parendi i be daameŋ to. Saaɲi i si ɲiŋ duwaa ke i sondomoo kono n nooma. Maarii Yesu, n suulata i la. Ŋa i tentu i la faa n na junuboo ye. Ŋa n sondomoo daa yele. Ŋa i muta ko n na kiisandirilaa aniŋ Maarii. I si n na baluwo mara ka n ke moo ti i lafita ŋa ke meŋ ti. Amiini. Niŋ i duwaata dankeneyaa kono ka Yesu kumandi ka duŋ i sondomoo kono, i si dankeneyaa ko a dunta le ko a ye a laahidi ɲaameŋ. I si dankeneyaa fanaŋ ko i la junuboo kafarita le. Dankeneyaa ko i dunta Ala la dimbaayaa kono le, anduŋ i ye badaa-badaa baluwo soto le. Niŋ i lafita wasa la ko Yesu ye i laahidi ɲaameŋ, diyaamu a ye luŋ wo luŋ duwaa kono. Niŋ i lafita Ala lafoo je la i la baluwo kono, wo to i si Ala la kumoo karaŋ. Anduŋ i niŋ Yesu la moolu si kafuɲooyaa soto. Labaŋo, i hakiloo si kali bula a la laahidi kaakuyaariŋolu ma. N nene te ali bula la, aduŋ n te bo la ali koto. M be tu la ali fee le waatoo bee la, fo duniyaa dandulaa to.